Estamos en Galicia, muy cerquita del Arouco, y hemos parado para ver qué plantas medicinales podemos encontrarnos. Aquí tenemos el hinojo, que es propio de zonas templadas, de zonas del Mediterráneo. Phoeniculi vulgare. Es una planta que va fantástica para los gases. Se utilizan normalmente las flores y abajo podemos encontrar un bulbo que es comestible y se suele añadir a ensaladas o a cocidos. Es una planta muy buena para las digestiones pesadas.